Good morning, mga tugang. Welcome po sa indong programa. Sa programang ini, bawal ang kidit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Kasabay niya to sa Technical Department si Juna Pulis. Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Salawas, Mega Force Patrol. Kapagi po ni Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Kasabay dyan si Jomar Bien, Joshua Bino, Karen Ala, Angel Mustasa, Alar Mario, Asi di ba? Ang mga kababayan niya na nakatutok sa tuyang programa niya na pag-aaral sa Boy Mata sa Manibela. 5548-0966-203-0034 para po sa gusto magpaabot ng reaksyon ng mga tugang niya na pag-aaga. Good morning, tabi sa Indogabos. Mga birthday celebrants natin. Hello, hello, hello. Hello, how do you do? Hain na bareta. Sa morning. Hi, Nabareta. Sa morning hirit. Sa Sabado pa lang kwa na, ano? Ayos. Madali na pala na. Sundo na naman, ano? Sabi ni, do you ever wonder how whales grow to their huge size from eating only a single cell organisms called plankton? Tabi ang whale. Yan ang mga butanding. Whale, ha? Butanding. No. Pero ang pagkakaunda tabi ninda yun, saradayuton no na mga sira sana. Ang apugan so plankton. Sabi, mga tugang, a tiny plants, no? The tiny plants and animals floating in the ocean. Yan ang planktons na yan. Suitable for human consumption consist of microalgae with names like chlorella and spirulina salvatana, which are by far the highest source of protein of any food in nature. Nagtatkokan dila ko, madali lang Ma'am Ruby. Nagakuan Ma'am Ruby ang dila ko, nagasalto. Ulitin ko. Siya ng mga butanding nan, minadarakula unununon sinda sa pagkaon databi nin mga single cell organisms na pinag-apod na plankton. Yan ang mga tiny plants o saradit na mga tinanom as in animals na naglalataw sa satuyang salog. Sa kadagatan. Suitable for human consumption na yan. Consist databi ang mga microalgae na ang pangaran chlorella and spirulina. Yan databi mga tugang iyong highest source of proteina. Nintawo. Ang tablespoon databi kan microalgae kung naigwapo nin protein. Siring databi sa sarong pidasong beef. Asin ang chlorophyll
in microalgae also cleanses and detoxifies the body. Yun, nang mapaday ko na galing may paliwanag sa hindi kung ano yan. Ano nga ng chlorophyll? Ano naman ko ang chlorophyll ka ito? Pigturo sa muya ka ito sa garbiology ito. Ni Ma'am Lani Perez ka ito. Tabi sa mga tinanom, talaga yan makukuha. Yan na tabi, mga tugang ang karahaya, ang good news. Kaya di magparakaraon kinakol, pwede man sanang diit. Pero dapat masustansya po ang sa tuyang kakaunon. Yan ang gustong sabihin man sa naga ito. Natangayan mga butandi, minadarakula unonononon, minasaradayoton, anabigakaon kan, saradayuton nononononon. Mga tugang, mga pagkaon na halangkaw sa protina. Resulta po mga tugang para maging healthy, asin para sa mga tugang magdarakula na mga sira. Yan. Urig. Para ang bulong da sa pagkabilot yung pipakaundakan kung gan urig. Iyo nga ne. Ako man tawi mamburbiso na kaon ko mamburbi kaya nabilot ako. Anak kaon ko tabi mamburbi bako sa uring. Sumbilog mo nga ikikong kan uring. Sa kwan nga kang uring pakaunon mo nga ito nakakanaulan nga ka dandila ang pagkabilot na. Ang natudan ko kaya Ma'am Ruby baka man sa urig. Ma'am Ruby, ibang natudan ko baka sa urig. Yan parang pag nagulpi ka nakakabilot. Iyo ba rin? Gusto oy, madi. Bilot kaya na aki mo 3 taon na, 4 taon na. Sumbilan na ngaya pa di ngaya ki. Padi ngaya ki ko ang kanurig. Sa kayan, Ma'am Rowena. Bundi ako dyan, Mana pagka-oris ko lihid kayo ni. Si Panta, ano ba yan? So, nagkakabirilot. Report, kasabay po mga tugang si Angel Mustasa. Tama Angel, tama ito Angel. Inda ko, VP. Nasabutan mo itong so pigataram ko? Nasabutan ko. Nasabutan mo, nakarelate ka? Sabi man ako, VP. Yung baga, pagbilot ka baga da, kitang nag-restart kita sa ulo, naramta yan ba ko? So mga nag-start sa sentro, garo para bakuan masyado kaya, napirit kitang nagdarakula sa bulod, aramta yan? Are? Pag may mabuno na baga, VP. Hihanap ito? Ano? Maduman sumadihot. Madi ngaya, ipataat ko na ngaya. So, ano ngaya dyan ta? So, aki ko ngaya. Di pa nga nakakasawod. Bilot nga so agi ko. Pikon bagan, giro di darang, ade. Sigusabay iyan, VP, duman baga sa Chicharon. Sa mga namakloob. Oh, parang may mariparo. Oo. Yang natudang ko, bako ito. Kaya, habang naghahaloy pala, kakabilot. Nakakaperitik palang kidila. Latasuntak ang salbatan ka dyan. Ang nagkakabirilot, so kauron. Sige daw. Ano? Then ako masugpon. Bala ka. Nagdalagog ito si Mama. Panagitan ka ni Mama mo. Sige, go. Kumusta dyan? Anyways, VP Henry, good morning. Good morning sa yung mga paraan tabay sa mga dugang tapang barata.
nakikipag-coordinar na ngunyan ang Legazpi City Police Station sa Department of Public Works and Highways Bicol para sa pagbugtak ng mga mas visible na mga traffic signs as in early warning devices na maniba-ibang tinampo sa syudad para mapugulan o at least mabawasan ang mga nangyaring road crash sa palibot. Iningon ng VP and Fire sa DCGB News ni Legazpi PNP spokesperson Police Executive Master Sergeant Carlos Panya makalihis na primerong simana na Hunyo nangingenot ang syudad ng Legazpi sa probinsya Albay na may pinakahalang tao na nairehistro yung road crash kung sa imbasado sa datos nasa siyam in VP as in sa siyam na iyan may mga nagagadana. Sinabi ni Panya na kaipuhan na bugtakan ng mga warning devices at palipot para matawan ng patanid ang mga motorista mantang nga makakatabang man ang pagbugtak ng mga dugong na street lights lalo na sa mga delinkwenteng lugar o itong mga konsideradong accident-prone area. Malibo ko kaling ni Baco Colorado. Ang point ni Pamelo man, No. mas wala sila tipo na mga drivers na ini and nasa influensya ni na bunsok na likido itong drugs. Dapat man ako giraray na magdoble as in triple ingat as in siguro kung na mga vehicle na gagamiton nasa tamang kondisyon pati na ang mga drivers para po magsiguro ang kaligtasan Tama man yan na ako talaga ang kalaklan sa aksidente sa ko sa driver. Opo, human error. Sa driver yan, nasa driver, sa minsan napapanlingaw, di ba? Pero siguro sa dapat hilingon, ang pagkagibok ang tinampo. Posible. May mga tinampo accident prone, di ba? Opo. Buda saro sa dapat, yan na, maski bugtakan mong kipengurag na traffic signs, kung barumbado ang driver. Di ba? Buda natulaw kita ang traffic signs na sa gilid, ano? Sa ibang mga nasyon may lingmon mga traffic sign sa tinampo na kasurat. Doon yan na speed limit. Nagabugtakan yan sa tinampo ngaya 40 kilometers. Bang makasurat 84 nakasurat sa tinampo kita sa side. Kung nagda-drive ka, nakaduko ka baga sa tinampo. Apo. Kung may speed limit na yaon nakatakod sa tinampo, nakatakod sa tinampo, gano'n mas madali. Paano man, GT? So, halimbawa, nakabugtak sa tinampo digdi, tas kaagihan si mga darakulang truck na may mga bye-bye travel. Siyempre, magtaklo ba? Di bubugtak mo sa tinampo so ngayon, ano nga surat? Ano nga nang kuwang ka traffic signs kaan? No heavy vehicle trucks. Di ba? Sa bagay bang kimagyan na truck, maski daglog, magabataan. Okay. Bal na kan si Police, ano yapon kan? Police Executive Master Sergeant Panya. Apo. Okay, sige. So, yan, informasyon ta pa kayo sa luwas, sa Angel Mustaza, dito. Thank you, Angel, sa report. Mientras tanto, dumang kita mga tugang sa kinamugtakan ni Karen Ala. Hindi ko nakarelate si Karen ng pig-urunan ni June Angel. Yun na si Karen. Nawala. Nawala, John. Hello, Karen. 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 Ay. Remate. Tapos, Karen. Alas 5:32 na po dinaga. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Director Mar de la Cruz nasa linya. Good morning, Paling Mal. Good morning, BP. Good morning sa mga tabagantabay. Headlines ko niyan. Minoriya kan Senado nang isinulong ang pagbukas kan impeachment trial kontra kay VP Sara Duterte.
Senate President Chis Escudero nanumpa na bilang presiding officer kan impeachment court. Oh, di ma norma po na. Ngunya na aldaw, masurumpa man sa mga senador na magiging senator judges. Okay. And then sa aga, iyon na yan. So, pagbasa kan impeachment, articles of impeachment. Yan dapat si BP Sara day man. Day pa, duman pagkabasa, Oo. ang mapaluwas kisomon. Ayun. Okay. And then, siyempre, may mga proseso yan. Katawan ng 10 aldawan BP Duterte. Nin panahon para magsimbag. Oho. And after that, igwa man in 5 days to reply Oo. ang prosecution. Paano yan? Anong pizza na ngunyan? Pizza gis ngunyan? Sa 30 baga matapos ang term kandusing senador, anong mangyari dapat eh? Pero ang sabi, dako na nagtataram na pwede na mag-crossover sa 20th Congress. Ma-assume sa panibagong mga senador. Iyan nga, bako man nga legislative ang pangsunin da kundi bilang korte. Tapos bagay, Arogon mo nga sa Korte Suprema, pag may naghali nga yan na minaretire. retire, may nagbago nagsalida, ang giging mo sa nabi, bago ang sa mga records. Maski baga sa mga artist ngayon, nag-retire do, Tapos yan nga, piko practice na nga yan sa Estados Unidos kung saan nga kinopya ang konstitusyon ta. Yan ang mga legal, argument. Di pa kinag-question sa Korte Suprema, Day pa. Di pa. Sila na sila nag-resolve ka. Tapos, taan gabos na mga mangyayari, ang pigbuburutuan niyang kan Senado. Sa plenaryo. So, kasuhapon, ikuha man na pigsumiter si Senador Robin Padilla Na resolution na nagdedeklarar na terminated impeachment proceedings. di pa nga ni terminated na si amigo man. Basta Di pa nga ni. Ano man ang legal basis niya? Basta na kahit anong mangyari, mangangamoy sunog ako dito, Duterte ang amoy ko. Isinabi niya? Oo. Kaya hindi pa nga nagsisimula, terminate na. Sabi bang ngayon, dapat nga talaga idago sa tanganing maramang ko Tapos, kung talag, di pagkatapos, kapag desisyon kung guilty or not guilty, Oho. di ba? Yan, di si Lito Lapid, Iyo. Yan, yan, si Lito Lapid bagang pinaghalipot magdesisyon. Dahil na magarumpit siya ngayon. Nasabutan Wala naman si Pariñas, Okay. Nasabutan ako na sa pizza. Oo. Alright, General Santo, sa ibang mga headlines, Makati Business Club nangapuda naman sa Senado na mag-convene para sa impeachment kay VP Sara Duterte. Presidente Bongbong Marcos kontento sa pigigibong Brigada Eskwela. And then ang sabi, maray na supply ng tubig asin malinig na kasilyas o CR kay puhan sa mga public school. Ini pa niya pala naman si Secretary Angara. Iyo ta... Sabi naman niya, Oo. nalimon. Duwan din naman. Nalimon na. Tama, Tika Lord. para. Di niya alam na nangako si Angara din sa Makakay. Hindi man garo ta. Hindi may ito Makadro. kay Presidente. Di makakontrata bata. Distribusin da dumangki laptop, buda, tablet. Bata nga pigiradalan mi sa resignation nindo. Gari nangyari sa maabak ka. Kaya rakbangkan mga taga-Albay Division na sinibot kisamo-samo. Kan kakaprepara din. Mas na pala maabot. Bit-bit na pala ang sekretaryo na pwede man sanang maghiwalay sinang duwa. Oho. Okay, anti-Pogo bill, pasado na sa Senado. Antay-Koko? Pogo. Pogo. Mantang pasado naman sa Kamara de Representantes sa ikatulo asin pilala pagbasa. An manungod sa eleksyon kan Sanggunian Buda Adayan, Barangay na sa 2029. Extending the term of office in 6 years. Ang magiging pagserbi na kan mga opisyal. Pasado na Version iyan kan Kamara. May nainot ng version sa Senado na 4 years man. Ay tapos. Ari lang pala so mga kapitan? Kapitan Buda yung Kagawad? kapitan. Mga opisyal. Di na yan. So manggagana ngo niya na Disyembre? So manggagana ngo niya na Disyembre? Di pa pigliwanag naman basta. Ang gusto nila, masunod na eleksyon, 2029, ikaw sabihin, pig-postpone nila ang eleksyon. Sa Albatan, Kaya na pirmang kang presidente, dahil mangyayaring eleksyon sa Disyembre.
Nga, yun man ang ganda, no? Pero may kang baga, paano madiscoter kan mga... Mag-eleksyon na nga, ne? Ako na sa duwa, maurong sa duwa, magkaibang term, Oh, magkaibang version. 4 na taon sa Senado, 6 na taon sa Kamara. 4 na taon sa Senado, pero ang term, 2 ka rin dua. Sa Kamara, Sa Kamara, anom? iyo. Pero ang term? Iyo, diretso. Ha? Diretso, Saro sa lang term. taro sa na. Ah, ayos. Kaya may pagkoronanan. Oo, pero lang tingnan tayo man sa napagma-eleksyon, iyon sisibot si Kapitan. Ayan, ayan, okay. Philippine Coast Guard, naganda na sa panahon ng taguran. Mantang sabi ni PBBM, buktakan tayo ng internet connection ang mga pampublikong eskwelahan. Sige, sige masanan. May nahiling ngayon kung maray ngayang ehemplo. So bago da ang connectivity ko niyan, maray da. Sige masanan Facebook. Sige nantig ang TikTok, nantig. Nagisumano sa Brigada Eskwela 2025. Mantang dakol na Pinoy gustong magampang si VP Sara sa impeachment trial sigon sa Octa Research Survey. Nga ning madangog. Tama man. NBI imbestigaran ang koneksyon Campogo as in foreign na itong dayuhan na pang-espiya. Kung siya man nga dito si Piatos. Tama. Mantang Senador Riz Antivero sinagad sa Senado. Na? As in Kamara de Representantes na aksyonan na tulos ang propestong minimum wage site. Si Hontiveros pa rin, matapos ang term sa June 30. Congresswoman ini. Pero mga congresswoman ini. Party list kero. Kwan siya nominee? Oo. I see. Akbayan ba kaya ako? Pero indal ko lang. Pero garo na ipamanggaro. Iyo? Garo na ipagaro diretso pa ini. Gordon pa no? Okay. Okay, so magkaroon ka na. Kata. 95 sa imo. Ayos man ano. Salamaton po. Noel Manalo. 95 tabi ang uminto. Pera? 95 centavos. 95 centavos sa diesel. Oo. Sa gas. Tamuya ni John. 60. Kaya Noel Gabos yan pa rin? Kaya Noel Gabos yan? Tadakol siya nga ito. Tapos ko nagagamit yung gas. Kerosene 30. 30. Okay. Ang VP, ang mga headlines na pagkagat sa diyang Katiways Enterprises sa napo sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Diyan sa oras at Tigas City, basta radyo IPY sa niya. Ang sabing konektado ko mo maskita ito. From Newsbay, ito po si Mardela. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sabi ni Joker, pangyari nga amigo, kinulban ako sa imo. Bata nagatek akong spirulina daily. Baka dumakulaunon ako, garubalyena. Yumigo, umingat ka ta dyan, gari ka na laton. Alam mo ang laton? Good morning kay Joker. Putol-putol ang audio mo sa FB. O, pakicheck daw tabi, Ronald. O, John tabi. Pakicheck daw tabi, ha? Good morning, take care always. Sabi ni, sabi ni Jonas Rosal. PM Boss, sa July sponsor ta ka na sa programa. Anyway, ini-update ali sa office BM ng Piodoran. Ay wow, the best. Pagwapo, nakaaibaman ini. Okay. Bueno, sige, sandali lang. Aramon tanaw ang report ni Karen Ala. Halay po dyan sa luwas. Why don't you dance? Karen, good morning, Karen. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga Koraan Kabay. Makikihuron ang gobyerno provincial kan Albay sa DPWH, nagibuhon ang pagkumemorar asin celebrar kan Kapitolyo sa Independence Day asin sa Legazpi Charter Day sa Webes, Petsa 12, sa bago ng Peñaranda Park sa Old Albay District. Sa pakipaghuron kan DCGB News kay Albay Provincial Administrator Dr. Cedric Daep, sinabi kay ni planong ipaaram na muna kan provincial sa ahensya ang katuyuhan nindang gamito na sa Independence Day asin sa ika-61 na Legazpi Charter Day ang parke sa oras na alas 7 ng pagkaagang flag raising ceremony. Maski dai pa opisyalmente nare-receive na ito turn over sa probinsya,
ang bagong parke. Hay Dahilan ang plan flagpole kaan Shara, Karen. Kung BPN din sa may printera mismo kan Kapitolyo tabi BP. May flagpole yan? Diyan? Opo. Ah, talaga, kung nariparo sige, go. Dahilan ta apela sa maiwas ang nasabing parke, Tuslag po nga ikan Kapitolyo nakabugtak na dyan, as in gigibunan digital BPN din sa mismong aldaw kan komemorasyon, ang traditional na wrestling ceremony. Mantan sigun sa administrador provincial, tig-aasa na nindan dapat sa Petsa 12 Independence Day, formal naman dapat na maresibi na kan presenting administrasyon kan gobyerno provincial kan Albay, ang parke, matapos ang 2 semanang pagkabukasi kaini sa publiko. Yan ang report. May nahapot ka kung natadeng atop ang plano ka na parke, makapag-uran sa Hunyo 30? O June 50, June 12? Day BP hanitig taram, basta ang taramon lang, tapos na talaga ang gabo sa parke. Dahil naman nabalak na kaagan ki atop dyan na konkreto. Napig-testing na yan ako. Pig-testing na yan na fountain dyan. Opo, BP Henry. Pagka banggi, Nag-andar? nag-iilaw po. Nailing mo? So, fountain? Nag-andar? Naagihan ni. Talaga? Talaga? Nag-andar Pinarigusan na nga ni. Yung matubigon ba gayan? Bakulo kan, swimming pool yan. Fountain pala niyan. Hindi sa mga kahoy niya na Dracula o na pinuro. May pinutol pala sa mga kahoy niya na Dracula Opo, BP Henry. Oo. Sa pakipagulong ta sa DPWH, ang taramon kan DPWH, itig turn over ini sa PGSO. Sorry. Ngunyan, sa mga Kahoy? Nasa pala ito pinutol Dracula o na kahoy, Tapos mo niyan, BP Henry, dinuman ko sa PGSO, ang taramon man kan PGSO, dahil man itig turn over sa inda, Oh. dahil man sindang official na dokumentong sigpirmahan, na sa mga kuun kan kahoy duman, itig turn over sa inda. Sisang kauro mo sa PGSO? Si Engineer Elmer De Ala. Sa iyo tabi BP Henry, ang namamayo kan maintenance division, tapos iyo ang nagpipirma kan mga siring kaiyan. Hindi pa nito. Sabi kan DPW, speak turnover. Sabi kan PGSO, dahil manda. Hay, so kaoy. Iyan ang data na aram BP Henry, ito nagtuturo na. Nangyari naman. Sige. Karen Ala, BCGD News. Pero may need na ibalik ta so kanjon talaga sa investigative reporting programa kahit to may programa kahit to kasi kami kahito sarap pa ding man ang title Radio Detective. Hanapon ta kung hain so kahoy. Hello Dan. Yes po. Maray na amigo. Onder katabi sa tuya na programa sa DCGB. Ano ang latest na panakamugtakan kang panahon? Go ahead, Tabi. Yes po, Marina. Aga sa Indagabos, pati na sa mga pagkanta. Southwest monsoon ang nakaka-apekto sa central as in southern Luzon, Visayas, as in Mindanao. As in yung binabantayan tapong low pressure area. Sa ngunyan po, naging na siyang tropical depression. Nasa luwas na po siya ang Philippine Area of Responsibility. Ngunyan po ito pong tropical depression na ini, wala man po ini ganong epekto dito sa Kabikulan. Ngunyan na Martes dahil sa southwest monsoon, ang bilog na Kabikulan, asahan taan mapanganuro na kalangitan na may mga scattered na mga pagpuran as in pagkikilad, pagdaguldol. Wala po kita ngayon nakabanderang gale warning, maluwisag po sa katamtaman na Duros, halit sa southwest ang mga matean na may kanayat hanggang sa katamtaman na kadaratan ang pwede kang ma-experiensyahan. Ang agwat yung temperatura sa Kabikulan maghapon asahan po on 25 to 32 degrees Celsius. Ang Saldang nagsirang 5:18 in Aga asin Masal na Patyang 6:11 in Bangi. Philippine Standard Time 5:47 a.m. At yan lang latest halibigyo sa weather forecasting ng Pag-asa Southern Luzon na kasi Dan Triumphante na rin na aga. Maluwas na tabi ko niya ng init, Dan. Possible po sa Webes pa po. Sa Webes pa?
Apo. Oh, okay. So at least kuha na, pero so kuwan pala, naging tropical depression at least sa luwas na, luwas na kang Pilipinas. Yes po. Okay, salamat Migo. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Ha? Apo, salamat mo po. Okay, bye-bye. Yan tabi, mga tugang, ang latest na report sa kamugtakan kampanahon. 11 before 6 in the city. Jimmy, nasa linya. Good morning, Jim. Yes, Bibi Maraynaga. Maraynaga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, ansaro sa palisingunyan ni PNP Chief Nicolas Torre Ano at da? ang pulis day na paghanapon sa mga headquarter imbis sa cellphone na sana. Kung kaipuhanin police assistance, dial 911 lang. In 5 minutes, ang pulisya una. Oh, 5 minutes, ha? Oh. Okay. Digdi sa Ligaw, Ligaw City, PNP, nakachurot si Kandi si JB News, si Deputy Chief of Police Elton Del Valle, sa tinamputan mga polis dapat daida sa mga hipatura na na sa mga visible na mga lugar sa mga matatao. Ngunyan, pighapot niya to kung iguana nin sample na lamang na naapodan sinda sa indang mga cellphone nin naghahagad nin asistensya sa 911. Iguana data BBB Oo. alas 2 nin maaga Oo. basado kay Deputy Chief of Police ang programa magayon, Oo. ang problema mapagal sa police, An? ang programa pero dahil sindang maginibot kundi ang magsunod sa araw kay ni iso nangyari. Iguanin alas 2 nin maaga iguanin nag-upload sa 911 magdigdi na ka mo sir po ang asistensya. Sa madaling sabi, sa mga pulis, ta 5 minutes ang durasyon. Pag ginamit sa pribadong lunadan, taday man pwedeng mark vehicle tabangge, baka mamugtak sa alanganin sa pulis. Pag abot sa lugar, bibi, ang trouble pala, sa laog nin harong, mag-agom, Oo. an dahil maintindihan kan pulis ang mga araw kay Nikutan na pambarangay sabi bagan ni PNP Chief kung pambarangay ngayon ihatod kan pulis sa barangay. Grabe ang trabaho kang pulis, ano? Ang dahil man dinaranakan pulis sa barangay mas alas 2 nin maaga matukto ka sa kapitan o kung ano linunad na duman sa lunadan. Oo. Magagom. Mas pagagom. Pag-abot sa headquarter, ano na yan nangyari sa Indota? Sa laog ka narong ang trouble, ba kumampalandaanin kwan sa barangay? Siya nga niya, bigan babay, siya nga ang problema. Oo. Sabi mang kandal nakin, gusto gayod sa lalaki mag-what you call. Oo. Nagpasuway sa duwa. Nagpasuway sa doa, nag-dial. Nag-dial sa 911. 911. Pag-hala nining 911. Takon, Nya, iyan baga ng mga araw ka na bagay. Baka man talagaan sa pulis, barangay issue man sa natalagaan. maski Pero paano ka na mayon? Binit-bit kang pulis. Sabi pa gani, Yan, ano sa duwa? Anong ginibo sa duwa? man ay matapang pamilya ito. Oo. Yan, paano? Paano ito? Dinispatch kang pulis? Pinaguli na sa pinahuli na sana. Uli na nga ka mo ta. Kaya ni, Pagbigyan mo na nga siya, gumo. kwan sana, iyo sana sa teorya kan pulis. Wala man ibang pag alas 2 nin maaga, magdangan ka mo mag-iwal. Pag alas 2 nin maaga baga, may ikwan dyan, may panahon na agresibo si kapitan. Yun man ang gaan. Ikatisting mo yan. Ganun kakaburo ka ang barangay hall? May kumbaga nasa tuig baga minsan kapitan. Iyo. Paminsan grabe ang dagit kan mga kansa, mga tanod. Dagiton gayon. Ang barangay tanod, may kunyan. Tinikwil gayod Kadaramay. Tinikwil gayod si
Mrs. Hmm. Nuragan man gid si Miss, pero ito na kita magpara. Oh. Nuragan si kon may cellphone. Apo dan sunay nuwan. Kaya dipili Awinda. na trabaho sa pulis. Pero wala man magiginibuan pulis mag-utop sa kasuguan ka na PNP. Hindi nga yan sa mga urbanized talaga na lugar. Pero sa mga arog kaya ng probinsya, gari mapagal-pagal. Yeah. Oo. So, ito, sarong sample sabi Bibi na pang laog nin harong pulis pa ang nagdalagan. Oo. Yan. Tapos, ang saro pa kayo ni pagkamatuod na lugod sa mga tao. Kada bis, dial 911, simpleng mga problema. Dahil nakipahingalo kayo niyang kapulisan. Jimmy na salita di si Jimmy nyo. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Sabi ni Jerel na Aranya, good morning, Databi, Macedonian Heriters. Happy birthday po kay Nung Esclares sa Boal, Inang Pilar, Sorsogon. God bless all over the world. Yeah. Sabi ni Noel Manalo, sakto katabi sa traffic sign na pigasabi mo, bako visible, tauyan sana sa may tulay Kanyawa, may directional traffic signs dyan. Pero dahil mo mailing, besides sa gilid kan medyo sadit pa. Bawi pa mo, bata wala kitang panggas, taubos na bata, aloy pa ang masunod na eleksyon. Ubusod sa mga paipit nung sabi ni Jonathan, dakulon talaga na ang malidukado na ibang driver. Ang solusyon ka iyan, citation ticket. Nata daw iyan para sa ibang nasyon, masinunod-sunod kita. Pero pag dito sa Pilipinas, pasaliyon kita. Good morning, Bossing Nonito Gaviria. Yeah. Joshua Bino, nasa linya. Good morning, Joshua. Yes, Bibi, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong barata, gadaan matapos padilon ang sarong Indian National. Nindai pa namimidbida na suspetsado sa Arellano Extension, Barangay Ilawod, Daraga, Albay. Laiko. Nangyari ang insidente ng pambabadil na ini bandang alas 7:25 Kasubanggi. Ang biktima namidbida na si certain Jaswinder Brar, parang lalaki, 37 anyos, asin naka-star ini sa Barangay Ilawod, Daraga, Albay. Ang impormasyon susog sa matasarigan niya tong sources sa Daraga Municipal Police Station. Minaabot pa sana ang biktima sa apartment na sa iyang tig-iistaran sa nasabi ng barangay. Kan bigla na sa nitabi ni Henry Badilon. Hindi panamit-bit na persona. Pangyari. Asin ang makamurumundo, tinamaan iniinin bala sa daing kalaban-laban na parte kan lawas. Binadil initabi ni Henry sa likod. Nakatalikod siya, Binadil? Sa likod sa tama. Kaya inabutan ini kan mga nag-responding ambulansya asin Daraga PNP. Nakaulog sa gilid kan tinampo. May tama din bala sa iyang likod. Doon kaya ngunyan, padagos ang pinagigibong investigasyon kan mga otoridad. Grabe na. Tanganin nang mabisto ang may tagibo ka na sabi ng krimen. Mientras tanto sa pakipaguro niya to kasubanggi kay punong barangay Randy Velasco, kan barangay Ilawod, maski siya blanco ka na motibo sa nasabing krimen, dahil lantaan Indian National na ini. Tulong aldaw pa sa nang nag-star sa nasabing barangay. Nakikig na sanaan mga residentes ka na sabing lugar kan may madangog na putok nin badil bandang alas 7:25 ang banggi kan madiskubre nakaulog na ang biktima may tama din bala sa iyang likod. Naiko, ano? So sa iyang motor Pero tama, tabi Joshua? Dahil panabanggit kon pirang tama. Basta pero sa likod ang tama? Sa likod. Sa likod, so tama. Mahiling sa nalagipit sa mga retratong na kuwakan di si GB News. Sa talagang makahirap na sitwasyon ng biktima. Nakaulog ni P. Henry, nagbuburulos na dugo. Kuda talagang sa tama niya, sa likod. Naawas ang dugo, sabi ni P. Henry sa likod. Sabi ni Kapitan, sa pakipaguro niya to kasubanggi, so motorsiklo kan biktima,
nakalaog na sa garahe. Oo. Tapos burukas na tabi dito Henry sa Tukawan baga. Burukas na sa Tukawan. Tapos sa biktima nasa gilid sa tinampo. Yan ang Anong negosyo ka? Anong trabaho ka ini? Anong kanya? Ining foreign taga-India ini? Taga-India? Ano ang negosyo niya? Day binanggit Dahil pa man. kung ano talaga ang negosyo niya tabi dito. Actually si Kapitan PNP, tiga-aram pa kung ano ang motibo duman sa nangyaring pambabadil sa Subanggi sa medyo makahirap pa na sitwasyon kung ang tama niya sa likod. Pangyari, ano? Okay. Dahil naman yung mga CCTV dyan sa palibot ng barangay. Igwa, may CCTV kaya posible may backtracking na mangyayari sa investigasyon kan daraga PNP tabi dito Henry. At may istorya sa kuya, kundi unless na nag-agi mo na sa confirmation kan mga otoridad, alam mo na nasinda mismo ang magkarap. Okay. Kaya tabi dito, nadagdag na itong istorya, aligagdi sa luwas, pambabadil ka dan kasubanggi sa Ilawod, Daraga Albay. Diyos Pabino. Thank you, Joshua. Grabe yung pangyan. Nakakabalik na naman ang mga pigbabara nila, no? Dati-dati na puro pundo na yan. Diba? Tabi ko yan, nakakabalik na naman mga arog ka na sitwasyon. Adi? Alarmario nasa linya. Good morning, Paringal. Go ahead. Morning, Padeng. Ngunya na kabagat na ang panahon. Malinigon naman ang tangkan Ligaspi sa mga basura. Harayo na digdi sa nasa ibang lugar. Magayon na magkalarigo sa dagat, pero dapat mag-iringat. Yan ang concern ko niyan kan gobyerno lokal digdi sa Legazpi. Kaya gusto nindang mabantayan maray ang mga coastal area. Si City Councilor Ioano may duwang resolusyon na pasar approve na ini kan sanggunian panglungsod. Enot pigahagad niya kay Alcalde Attorney Pido Garbin Jr. na magpabugtak nin mga lifeguard facilities, lalong-lalo na sa area kan Dapdap, Puro, Asin, Lamba, na yun ang mga lugar ngo niya na paborito kan mga nagkararigo sa dagat. Ikaduwang resolusyon na i-revive itong Integrated Coastal Resource Management under City Agriculture. Dahil kulang bagay ini, ang grupong ini na magkatabang sa pagbabantay kada coastal area, katabang kan mga law enforcers na regular na nagbabantay digdi, siring kan Coast Guard, ang Integrated Coastal Resource Management, kung pwesto ini kan iba-ibang grupo na may concern sa mga recursos naturales na nasa tuyang kadagatan. Kaya ngunyan na mayromente ang concern na syudad ng Legazpi na mabantayan, na proteksyonan, lalong-lalo na ang mga nagbibirisita ngunyan sa kadagatan sa kagayunan ng panahon dahil habagat na. Yan, panayan informasyon, digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, Paringal, sa report. Tuloy-tuloy ang mga balita. Lumang kita sa 3rd District o 1st District ng Albay. Kaiba mga tugang si Jomar Bien. Jomar, good morning. Kumusta dyan? Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Bawal ang sugal, arog kang tong its, inian pagirumdom ka na TWPNP sa mga sendang nasasakupan matapos na garo lantadan ang iba na nagsusurugal maski nagkakairiling ka nagaragi sa tangod kan sa mga residensya. Dahil lang kayo nitulong mga babae ang tinakma kan mga membros kan Tabako PNP dahil sa pagtutong its digdi sa indang banwaan kan nakalis pa sa nangal daw. Susog sa impormasyon na nakuha kan DCGB News nasa monitoring ang mga membros kan Tabako o TWPNP kan mapaagi sing digdi sa sarong residensya digdi masana sa sentro kang banwaan lantara na nagtutungit sa tulong babae duman man sana sa may harong sa atubang kang harong kaya
ang mga ini tulos na dinakop kan mga miyembros kan TVPNP na kumpiskar sa saindaan baraha saka sobra man sa 400 pesos na taya nagamit kan mga ini sa pagsusugal piga parumdom kan tabako o TVPNP sa paagi ni Police Major Christian Brual na maski na turo-turong itsman sana pag-imbuelto ang kwarta lalo pat nakaprintera na ilingkang publiko bawal ini asin sa indang dadarakupon. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jomar, sa mga bareta. Hali dyan sa Luwais. Mga tugang, ang iba pang istorya ay madali lang tabaka may baka may mga text. Wala na, nagkabara sa tanag. Ayo ito. Good morning. Ang trabaho baga kan Indian National. Okay. Sige, baka may ibang motibo pa, no? Tama ka dyan. Ang mga bareta, mga tugang, masunod na. Makalipas lang kan mga patalastas. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6 po ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta, ngunyang pungal Downil Martes, Dipid Bicol, kumpiyansa na dakula na itabang kang brigada sa pagbasa sa mga learners. Formal na turnover ceremony kan gobyerno. Provincial kan Albay, pasiring kay Governor-elect Noel Rosal, gigibon sa Sabado, Hunyo 14. Sa Lado Nacional, minoriya sa Senado, formal nang isinulong sa pagbukas kan impeachment trial kontra kay Vice President Sara Duterte. Philippine Coast Guard naghahanda na sa panahon nin taguran. Sa ibang nasyon, lalaking nagpatuklaw nin kobra nin 200 na beses sa halas, posibleng liabe sa anti-venom. Business News, Retailer Association nagpatanid kontra sa 200 pesos na aumento sa sweldo. Health News, common symptoms in stroke, ipinaluwas kan mga health experts sa Kinaban. Detalles, mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal.
kumpiyansa po ang Department of Education o DepEd Bicol na dakulan na itabang kan brigada sa pagbasa sa mga learners. Sa mensahe ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad sa 2025 National Brigada Eskwela Kick-Off Program sa Bakakay East Central, sa iyang sinabi na bisit na matapos ang COVID-19 pandemic, nakafocus ang mga ahensya sa mga interventions na magkakatabang sa mga learners sa tamang pagbasa. Sinabi ni Sadsad na ang mga estudyante sa grade 12 ang recipiente kan curriculum kung saan natabangan na makabasa, makakakwenta asin makakasabot sa sendang pagbasa. Mientras sa tinawanin doon kan opisyal na bako sa ang DepEd ang dapat tumabang sa mga aki, kundi kada saro na maimportanteng papel ang dapat gampanan para tulos na makaukod ang aki, lalo na sa laugkan familia. Ceremony kan gobyerno provincial kan Albay sa Sabado, Hunyo 14 ngunya na taon. Sigon kay Provincial Administrator Dr. Cedric Daep, imbes na sa Hunyo 23 na pagkasunduan nagibuhon ang pagpalista o pagpalis kan administrasyon sa Hunyo 14 sa Governor's Guest House. Sinabi ni Daep na sa pagi kan seremonya, bit-bit na dapat kan mga department heads ang sa indang individual report tanganing mapag-adala ni Albay Governor-elect Noel Rosal bago ang formal na pagtukaw kaini sa Hunyo 30, 2025, mientras sa madurar ang serbisyo ni Bungaw bilang gobernador sa ultimong semana kan bulan in Hunyo ngunyan na taon. Mapuo na ngunyan aldaw mga tugang ang Pinangat Festival 2025 sa Kamalig Albay na madurar sa Hunyo 24, 2025. Base sa entrevista kan DCGB News kay Kamalig Mayor Kaloy Baldo, pano nin mga aktibidades ang nasabing selebrasyon kung saan ngunyan pupunan ini sa paginin festival mas as in grand opening night kay Bahan an I belong to the zoo as in tropical depression kay Bahan ang mga highlights kan event ang lawn tennis tournament and Miss Pinangat Festival Pisik Competition, Ginang and Kamanang Kamalig, Kalipi 2025, Mutya ng Pinangat Festival, Longest Line Pinangat, and Bodol Fight as in iba pang aktibidades. Mientras na sa ultimong aldaw kan selebrasyon gigibuhon ang konsyertong pasasalamat sa Noida Park alas 7 nin aga o alas 7 nin Banggi asin ang adornong Kamalignon awarding ceremony. Siyempre, 15 days pa po na activities ini. Magawa po kita ngayon sa Pinangat Festival. Dahil sa Pinangat Festival, nakakuha talaga po ang Kamalig. Dahil ka pwede magdigong sa Bicol kung dahil ka magkawag ito. Imbitaran po kamo na mag-attender kaning masira, manatok, maharang ng festival. Sinabano ang Kamalig. Puwan po sa aga, sundong June 24. Tingog na Mayor Carloy Baldo kan Kamalig Albay. Mientras tanto, Office of the Civil Defense Bicol pinagmidbid ang mga espersos kan Coast Guard lalo na ang pagkonduktanin mga training manungod sa water search and rescue operations. Report kay Angel Mostasa. Tigmidbid ni Office of Civil Defense Bicol Regional Director Claudio Yupot ang mga espersos na pigibukan Coast Guard District Bicol na mapaghandaan ang mga emerhensya sa palibot lalo na ang manuhod sa water search and rescue operation o pagkondukta ka na sabing training. Sa mensahe kasama po ni OC Bicol Regional Director Yupot, inumaw kay ni ang liderato ni Commodore Ivan Roldan dahil sa ginibong Coast Guard District Bicol Capability Display na madurar sa sa Hunyo 12. Sinabi ni Yukot na importanteng marhay na maipahiling sa publiko asin matauwanin asigurasyon ang mga Bicolano na ang namambang ahensya kan gobyerno, lalo na ang Coast Guard ang may supisyenteng numero ng mga ekipahes asin assets na magagamit para magsalbar ng buhay. Tinawanin doon ni Yukot na bilang rehiyon na permimpikaagihan ng mga kalamidad, dapat na maging handa sa gapos na pagkakataon, magkaigwan ng lambang o ang lambang Bicolano nin muscle memory kan mga dapat nagibuhon bago kada best at pagkatapos ng kalamidad para masiguro ang saindang kaligtasan. Sa ultimong parte kan mensahe ni Yuko, tinawanin doon kay ni at tataramo na panalo ang may anam, bida ang handa. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Oras Pilipinas, 14, makalipas ang alas 6 nin aga. Sa mga
Walang bareta sa lado lokal, mga department heads kan Kapitolyo Provincial, pipagsumiter kan sa endang consolidation report sa gigibor na turnover ceremony sa sunod na administrasyon kan probinsya ni Albay sa Sabado. Karen Ala sa detalye. Nagpapagirumdum na ang administrador provincial kan gobyerno provincial kan Albay sa gabos na mga department heads kan Kapitolyo na isumitir na sulos ang consolidation report kan sa indang mga opisina bilang pagpreparar sa gigibuho na turnover ceremony kan presenting administrasyon sa masunod na administrasyon. Ipinahayag ni Administrador Provincial Dr. Sepit Daet sa gabos sa mga department heads na tapusin na dapat ang report sa simanang ini. Tanganing ipreparar na ang mga iyan sa pagpasa kan mga dokumento sa masunod na administrasyon o kay ilihidong gobernador Noel Rosal, mantang ang mga pagsasalaroon na report na ini ang magiging basihan kan masunod na gobernador sa pagpadalagan kan probinsya ng Albay tuon sa Hunyo 30 ugtong pagtukaw kay ni sa Kapitolyo, mantang sa nakumpirmar kan DCGB News, opisyal na gigibuhon ang turnover kan mga nasabing bagay kay Governor-elect Rosal sa Sabado, Petsa 14, digdi sa may Governor's Guest House. Karen Ala, DCGB News. Mayor-elect Jim Anghuco kan ginubatan, tatawanin atensyon ang problema kan mga napahaling squatters sa lote kan Bicol University sa Barangay Mauraro. Detalye kang report kay Jimmy Nasalita. May pag-iisip ng plano solusyon si Mayor-elect Gemma Anghuco sa banuan kan ginubatan sa problema kan mga naijik o napahali na mga okupante sa lote o pagsadiri kan Bicol University sa Barangay Mauraro sa banuan kan ginubatan kung sa'y nalawig na proseso o kaso ang inaragihan kay ni pagrender kwenta di naog sa good na pinahali ang maabot sa 21 na mga familyas. Ngunyan, yaon para mientras sa evacuation center ang mga ini nag-i-restar sa likudan sa naman kan Mauro Community College. Anum na bulan na ang mga ini digdi sa evacuation center kung saan kung matatandaan nag-apilo ang mga ini sa DCGB na tibaad matabangan sinda kan mga lideres asin ahensyas nin gobyerno na mahanapan sinda nin permanent resettlement site dahilan sa aminado sinda warang-wara sinda nin pagsadiri na daga daing istaran kaya sa na problema ang mga ini kung sa sinda ikukulukar kung magagamito na ang sa indang presenting pinag-istaran na ipaabot niya to ini sa incoming Mayor Gemma Anghuco ang simbag tatawan niya ni natensyonan bagay nini sa oras na mag-asumir na siya sa pwesto bilang alkalde kan Ginubatan Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. 3,000 na mga pulis i-deploy kan PNP para sa pagbubukas kan klase sa Hunyo 16. Report hali kay o kaya balikan muna nato ang report ni Alar Mario hali po dyan sa luwas. Makahaadit mo niyan ang illegal na droga sa mga high school students asin na mga jóvenes sa barangay. Sa intelligence report na nakabot sa PNP, PIDEA, asin mga otoridad sa barangay, may mga eskwelahan, lalo na sa mga rarayong barangay high school, nalalawag na kan mga sindikato ng droga. Namamalisya na ini kanibang barangay official, kaya padagos na pigabarantayan. Anibang barangay na uuso na naman na harabasan na bigutubudan, ini ang mayor na kausa dahil may bisyo ang mga suspiktados. Kaya ngunyan ang mga otoridad, igahagad ang tabang kooperasyon kan mga magurang na bantayan maray ang sa indang mga kakian. Alar Mario, DCGB. May kinaraman sa 3,000 na mga pulis na dideploy sa pagbukas kan klase sa Bicol Region.
kahiyapuan report. Daraan katuyuhan na maprotektaran ang mga estudyanteng mabaralik eskwela, ang Police Regional Office 5 sa rarumkan liderato ni Police Brigadier General Andre Perez Tizon, ang Regional Director, nakatalaan na mag-deploy ng 3,000 na mga uniform personnel o kaya mga kapulisan sa bilog na Bicol Region para masiguro na ligtas ang pagbubukas kan klases sa June 16 para sa school year 2025 to 2026. Ang deployment na ini parte kan Balik Eskwela 2025 Operation Plan sarong nationwide initiative na nakatuyuhan. Iyo ang suportaran ang mga estudyante, mga magurang, mga paratokdo, asin mga school administrators sa pagbubukas kan klases sa Hunyo 16. Ang mga i-deploy na mga personahes, manlain-lain na mga duty asin responsibilidad ang dapat tindang darahon. Sharing na ang pagkondusir ng mga foot patrol, mobile patrol, asin ang pagmamando, asin dapat perming may tawo ang mga police assistance desk o pigapod na mga pads na nakabugtak sa mga estratehikong lugar, lalong-lalo na harami sa mga eskwelahan, transport terminal, asin mga matatawong lugar para malabanan ang posibleng patakot sa public safety. Ang Police Regional Office 5 susub sa kasaguan ni General Dizon, papakusugod ang visibilidad ng mga pulis na nagpapatrolya sa palibot, lalong-lalo na sa harami sa mga eskwelahan digdi sa Bicol Region. Ang tugon man sa nasabi ng direktor sa iyang mga personahes tumabang sa paglaban sa mga theft, pandurukot, bullying, extortion, illegal drug activities, asin iba pang mga aktibidades na posibleng makadanyar sa pasiorden, lalong-lalo na sa mga matatawong lugar pag nagburukasa na ang klase. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Balik Buti program ipinagbubusol kan lokal na gobyerno kan tabako. Detalye kan bareta kay Jomar Bien. Posibleng dai na magluwas pa sa syudad kan Tabaco ang mga basehong bote na pigbabarakal kan mga parakalakal inihuli ta suportado kan lokal na gobyerno kan Tabaco ang sarong programa na Balik Bote program. Sa impormasyon na nako kan DCGB News, ang sangguniang panglungsod kan Tabaco iyoan mataon nin autorisasyon kay Mayor Crisel Agman na iuman ang chairman kan City Solid Waste Management Board na maglaog sa Memorandum of Agreement sa sarong kumpanya ang Bicol Bottle and Packaging Depot, Packaging Supplies Trading, tangani na makapagtugdok nin depot digdi sa syudad kan Tabaco. Susog sa Memorandum of Agreement ang Tabaco City, iyuan ang mga makukolekta na mga basehong bote, iyuan sa indang dadaronduman bilang parte kan glass buying station project digdi sa syudad kan Tabaco. Napagaraman kan DCGB News na ang arog kaining agreement iyuan dakulang suportang pinagtatao kang LGU huli ta kadakul-dakul na mga basehong bote ang nakukolekta kang senro sa saindang paghahakot kan mga basura digdi sa palibot kan syudad kan Tabaco. Yan ang report, Jomar Bien, DCG. Magbabalik po ang mga darakulang bareta. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Arena Suite Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital, and now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Gusto mo maging criminologist? Forbes College ang makakatabang. Sila nag-opresir din Bachelor of Science in Criminology sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre. Barato ang tuition fee para sa freshmen as in transferees, alagad di kalidad na criminology education ang sa indong makukuha as in mae-eksperyensyahan. Patunay digdi ang 62.5% na passing rate kan Pebrero 2025 NLE. Ang Forbes College kumitido sa pagtabang sa mga estudyante na may plano na maging criminologist na abot kaya kan sa
sweldong bulsa. Kaya enroll na sa Forbes College. Sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre, laog ka na sa kursong Bachelor of Science in Criminology. Ready to serve, protect, and lead. Sa iba pang detalye, mag-apod sa 0910-071-2286 o mag-email sa forbescollege.edu@gmail.com o kaya bisitaho ng Forbes College na makukuha sa Rizal Corner, Elizondo Street, Legazpi City. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:26 nin pagkaaga. Formal na pong isinulong kan minoriya sa Senado para sa pagbubukas kan impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ito noong kwenta ni Senador Coco Pimentel na nagdadakol ang pangapudan hali sa publiko, lalo na sa mga miyembro kan academe na naghagad na punana ang Senate trial ni Duterte. Tinawanin doon ni Pimentel na pigasabi kan konstitusyon na ang trial kan Senado shall proceed forthwith. Sinabi niya na ang trial na pinakadakulang o ang pinakapatas na course of action dahil gustong maaraman kan tawo kunan sa indang mga representantes nagtutumar parte as nag-aksyon nin tama sa pagdangog kan ebidensya na sa indang ginagamit sa pagsumiter kan impeachment case asin ang pangaran kan due process kay po nataunan nin tsansa an impeached officer na depensan sa iyang sadiri asin linigonan sa iyang pangaran. Dagdag pa ni Pimentel na anuman na pagkaatraso sa trial bako sa ng pagsuhay sa konstitusyon asin sa sendang rules kundi figurong pagman kay ni ang tiwala kan mga kan publiko sa kapasidad kan Senado na isulong ang paninimbagan kan public officers asin ang rule of law. Kontento si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagigibong preparasyon kan Department of Education o DepEd para sa pagbukas kan klase sa Hunyo 16 para sa school year 2025-2026. Yan ay pinahayag kang Presidente matapos inspeksyonon ang duwang eskwelahan sa Malolos City asin sa San Miguel, Bulacan. May kinaraman sa pagpuon kang Brigada Eskwela kasudma na madurar sagkod Hunyo 13. Sigon sa Presidente, maugma siya sa pagigibong paglinig asin pag-irahay sa mga eskwelahan sa bilog na nasyon tanganing masiguro ang kondisyon kan mga pampublikong eskwelahan sa nasyon. Kasabay kay ni siniguro ni PBBM na gabos na mga departamento kan gobyerno nakahanda para suportahan o magsuporta sa anuman na pangangaipo kan mga estudyante tanganing masiguro ang matano sa pag-aadal kan mga inis sa bilog na school year. Inot na sinabi ni Presidente Marcos kay buhan o inot ng binisita ni Marcos kay bahan si DepEd Secretary Sani Angara ang Barihan Elementary School sa Malolos City asin nagsunod sa Tibagan Elementary School sa San Miguel, Bulacan. Nagdistribuir man si PBBM asin ang garanin 22 na tablets asin laptops asin school bags may kaibahan na mga school supplies sa ginibong pagbisita sa Malolos City. Tinawanin doon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pangangaipo kan pampublikong eskwelahan sa pagkakaigwanin sufisyenteng supply ng tubig asin malidig na kasilyas o comfort room. Sa iyang pakisumaro sa Brigada Eskwela 2025, tinawanin doon ni Marcos na dapat masimbagan tulos ang mga bathroom. Sinabi ni Marcos na ang mga ini kaibahan sa panginot na pangangaipo sa mga eskwelahan para masiguro ang marhay na salud asin kaligtasan kan mga estudyante. Nangapudan man sa Senado ang Makati Business Club na mag-convene bilang impeachment court asin po na ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Sigon sa MBC, sa impeachment trial, magkakaigwanin tsansa na mailatag ang ebidensya asin digdi mapapatunayan kung totoo ang akusasyon laban sa Vice Presidente. May kukonsiderar na betrayal of public trust kapag dai-inakturan kan Senado ang sendang trabaho. Nagpatanid man ang grupo na kapag dai sinunod kan mga legislador ang rule of law, maafektaran ang paglaog kan mga dayuhan asin lokal na investors sa nasyon sa siring na paagi dahil makakakrear ang Pilipinas ng dakol na trabaho para sa mga Filipino.
Inaprobara na mga tugang kan Senado para sa ikatulo asin pinal na pagbasa ang propestong ley na nagpapakusog sa pagbabawal kan gobyerno sa gabos na Philippine Offshore Gaming Operator sa POGO. Sa oras na maging lian Senate Bill 2868 o an Anti-POGO Act of 2025, amyandaran kay ng Republic Act 11590 na magindalan para maging lehitimo ang offshore gaming sa nasyon. Ang propesto pinagpadrinuhan ninda Senador Bongo, Rafi Tulfo, Pia Cayetano, Grace Po, Risa Ontiveros, asin Win Gatchalian. Serarom kang bill, ang mga masuhay mahampang sa pagkakapreso nin ang manabulan sa kod 22 taon, asin multang 300,000 pesos. Nakapalaman man sa propesto kung ang violator sarong public official o empleyado papatawan sinanin maximum penalty. Kan taon 2024 na diskubre kan mga autoridad na nagkaperang Pugo Hubs na imbelto sa human trafficking kay bahan na nidiskubre sa Banban Tarlac asin Purak sa Pampanga. Nagresulta sa pagkaaresto kan napatalsik na Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na midbid bilang Go Waping dahil sa pigasabing pagkakaimbelto kay ni sa illegal na aktibidad kan Pugo sa iyang banwaan. Pangultimo, mga tugang sa mga bareta niyato sa Ladol National, pigahanda na kan Philippine Coast Guard o PCG ang sa indang mga undeployable response group para magatod nin tulos na aksyon sa mga insidente ngunya na panahon nin taguran. Sigon kay PCG Commandant Admiral Ronnie Hill Gaban, natatabangan kan mga DRG ang mga lokal na gobyerno sa evacuation as in rescue operation. Naka-standby man ang search and rescue asset para sa mga insidente nin pagbaha as in iba pang kalamidad. Pinakusog man ang pagpapatrolya para pagirumdumon ang mga parasira na mantinidong alerto sa kamugtakan kang panahon. Padagos man na pig-inspection kang PCG ang mga barko as in mga crew kaini para masiguro ang kaligtasan sa dagat. Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang po kay ni GB News Express. GB News Express. Uni na siya. Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival malanding na sa maabot na Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. Hot air balloons? Check! Mayon Sunset View? Check! Kulig music, fan flows as in beats na mapasuryaw sa imo nin more? Check na check! Tapos yan, mantang nagkakaon nin sili ice cream as in nagbabayli kaibaan sa imong tropa. Mari na, imbitaran ang gabos na barkada. Mag-irilihan kita sa Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival, Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. Gusto niyo ng chance manalo ng 1 million pesos? Cash, motorcycle, o Ginebra jersey? Since nanalo promo na! Runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta. Uni
Wisconsin, USA, ang nagpapatuklaw sa halas puon kan taon 2000. Sagko 2018, tanganing magkaigwanin hyperimmunity o totalmenteng resistensya kontra sa binino kan mga ini. Namidbidan ang lalaki na si Tim Pride na nakoma matapos sa nagkapirang pagpapatuklaw sa mga halas sagkod alagad o pagpatuklaw sa mga halas, alagad porsigido pa man giraray ini sa iyang kamautan na makatabang sa pagibonin mas epektibong anti-venom. Asin ngunyan, garing nagbungaan sa iyang sakripisyo. Sarong bagong pag-aadal na ipinagpublikar sa Cell Journal ang nagpapahiling kang antibodies gikan sa iyang dugo. Yan epektibong panlaban sa binino kan gabos na klase nin halas. Nagalaom ang mga researchers na magkatabang ini sa pagibonin universal anti-venom. Sa ngunyang kadaklan sa mga anti-venom hali sa kabayo asin nagsisurvey sana sa nagkapirang klase nin halas pwede man ining magdara nin seryosong side effects arog kan anaphylactic shock o anaphylaxis. Sigon sa WHO, uminabot sa god sa 138,000 katawo ang nagagadan kada taon dahil sa kagat nin halas, kadaklan hali sa mga nagitio sa harong o harayong lugar. Mientras nagpunduman si Fried sa pagpatuklaw kang halas sa halos poon 2018 para maiwasan ang iba pang isyo. Pero nagalaom siyang makabuelta giraray sa iyang klaseng eksperimento. Sinabi niyang namimiss niya na ang pagpatuklaw sa halas. Business News. Business News. Mga tugang, nagpatanid po ang pinakadakulang grupo ng mga retailers sa nasyon sa propestong ley na magtataon ng 200 pesos na aumento sa sweldo kan mga minimum wage earner. Sigon sa minimum wage earner sa pribadong sektor, sigon sa Philippine Retailer Association o PRA, pwede ining magresulta sa layoff o pagtanggal sa trabaho, lalo na sa mga saradit na negosyo. Sigon kay PRA President Roberto Claudio, na 200 pesos na wage hike para sa minimum wage earner magakausan ng layoff sa mga retail sector, lalo na ang micro, small and medium enterprises o MSME retailers na kumpuesto din maabot sa 70% kang retail employment. Nagpatanid man si Claudio na sa inang dagdag sweldo, ini makrear nin problema sa laog kan mga kumpanya dahil magkakaigwan nin salary distortion. Dahilan digdi, suportado kan PRA ang pangapudan kan Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI na pabayaan ang wage board na magdesisyon kanumento sa sweldo asin bako ang Kongreso. Health News. Aramon tanaw ang common symptoms ng stroke na ipinaluwaskan mga health experts sa kinabahan. Report kay News Director Mardela Cruz. Good morning, Paring Maar. Good morning, BP. Nagabi sa mga health experts sa kinabahan sa publiko na maging sensitibo asin marikmat sa most common signs most common signs ng stroke. Yan ang sinabi na ini, kung pwesto kan biglaan na panluluya o pamamanhid kan bandok, kamot o paa, asin sarong side kan lawas. Sigon sa World Health Organization o WHO, naniba pang sintomas ng stroke, iyo ang dizziness o pagkalibong, kawaranin balanse asin biglang kadipisilan sa pagtaram, pagiling, kansaro o duwang mata, asin paglakaw. Sinabi ka mga eksperto sa salud na kung ika o si isay man sa kapamilya o kamintid, may eksperyensya ka na sabing mga sintomas, tulos magkaigwa ng medical care. Health News mo News Base, Mardila, Jaiba. Salamat, Padigmar. Mientras tanto, karamong talo ang report sa kamugtakan kang panahon kay ba si Dan Triunfante kan Pag-asa. Southwest monsoon ang nakaka-apekto sa Central as in Southern Luzon, Visayas as in Mindanao. As in yung binabantayan tapong low pressure areas. Ang unyan po naging na siyang tropical depression. Nasa luwas na po siya kang Philippine Area of Responsibility.
Ngunyan po ito pong tropical depression na ini, wala man po ini ganong epekto dito sa Kabikulan. Ngunyan na Martes dahil sa southwest monsoon, ang bilog na Kabikulan asahan taan mapanganuro na kalangitan na may mga scattered na mga pagpuran as in pagkikilot, pagdaguldol. Para po kita ngayon nakabanderang gale warning, maluwis sa katamtaman na Duros halit sa southwest, ang mga matean na may kanayat hanggang sa katamtaman na kadagatan ang pwede kang ma-experiensyahan. Ang agwat yan temperatura sa Kabikulan maghapon asahan po on 25 to 32 degrees Celsius. Ang saldang nagsirang 5:18 in aga asin masal na patyang 6:11 in Bangi. At yan lang latest halibigli sa weather forecasting ng Pag-asa Southern Luzon. Ako si Dan Triumphante, maray na aga. Mga tugang, iyan po ang latest na mga bareta sa satuyang kapalibutan. News Director Mar de la Cruz, katuwang si Jenny Balyaran. Siringman si Nicole Ann Gloriani. Sendong nadangogan GB News Express. GB, garantisadong kasabay pala ng report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa Aluas. Sendong nadangogan GB News Express. GB, garantisadong bareta. Express. News Express. TV News Express. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, events management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry. Pinangat Festival na! Tara na sa Kamalig, the heritage town of Albay. Ipinipresentar ng lokal na gobyerno San Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, the Sangguniang Bayan members, and the Kamalig Tourism and Cultural Heritage Council, St. John the Baptist Parish Town Fiesta, and Pinangat Festival, June 10 to 24. Masiram, manatok, marang! Bibida taman ang masiram, manatok, marang na pinangat. Magkayo po kita ning pinangat longest line budol fight, kung din man pwede po kamo magintra. Apera po diti, ayo po kita suppress ang banda bukod sa nausad, duwa, kundi upat na Manila Bands para sa senyo. Magkiritaan po kita sa Hunyo 10, Sundo 24, sa tunpong isilibrar ang pamana, kultura, turismo, kinaorgulyo sa Heritage Town of Albay. Kamalig, tuloy po. The home of Pinangat Festival 2025.
Festival na. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Baretang Kalalapnit! Good morning, tabi sa tagsadirikan Albay Computer, Electronic Supplies and Repair. Basta morning! Baka gusto nindo na magbakal ki mga computers, laptop na bago, kung magkamo sa Aces. Lapo nindo man ang lalaking garo po si Cesar Montano ang itsura. Ano eh? Isang gusto magbabakal dyan ki laptop? Good morning! Isa doon na estudyante mo gusto magpabakal sa kuya ki laptop ade. Ano dyan, ade? Mag-scholar daw kita dyan. Nag-scholar, magpa-scholar daw kita. Laptop ang itatao tade. Pwede naman, ipangutang ko naman sa ISIS. Ade. Pero so, mga second year pa sana, o third year na nga, nang madali matapos. Bay na kan so graduate school. Tagari tagas-tagas na yan. Bato-bato sa langit ang tamaan, wag magagalit, konsuelo lang iyan. Digdi po mga tugang sa morning hearing. Pero bago yan, ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magmangatay kay pan po na sabayaning proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa load asin proteksyon kang atay. Yan po may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid saro pong antioxidant na natural o kaya nakakatabang sa pagtauning proteksyon antioxidant puan para sa proteksyon kan atay. Pwede man na mabawasan ang danyos kaini. May bisyo man o wara. Mahilig man uminom o day, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga piling butika nationwide. Sabi kang nag-text John, pwede nga teacher ang sponsoran mo ki laptop? Dili ka, kung daraga, pwede kayo pag-irestoryanta. Madam, sir, wala ka na ka. Grabe kung manaog kitang laptop. Ano? Ano daw yun na di? Happy birthday po kay Ate Ann Bausa sa Bangkilingan Tabako from Kuya Rob, Phil, Jelly, and Ate Malu. Yeah. Good morning, Kuya Henry. Pahingi ng laptop. Nailing mo na yan. Joshua! Bakit gusto mo mag-sponsor ki laptop? Pahingi ng cellphone. Gari mas maray ang cellphone ano? Kasi laptop ade. Salit-salit lang ade. Mas madali mong makokontak. Ha? Mas madali mong makokontak. Yun man ano? Punta ka na ngayon doon. Sunod na lang ako. Doon ka sa labas ng gate.
Ulokon sa mga estudyante kan. Nadangog palan sa istorya ko. Nanganya ko, may nag-agdas ako magisabay. Sabi ko, sige, doon ka sa labas ng gate. Nalagog ko nga ito, sabi sa kuya, nangog ko nga ito, sir. Sa susunugin ako, dumang ka na sa may Kampo Ula. Ano nangyari sa sarong empleyado kaining regional office? Biglang alasan kan mga pag-iriba kung nata matindi ang dagit sa driver kan opisina? Opo. Halos isumpa da kan empleyadong ini ang sendang driver. Correct. Dogan kang aram ko, Joshua. Iba kong araw na pagkursunada niya ang saro na chicks. Lilaw niya. Pag di niya kursunada, tanggal siya. Iyo. Iba man palun sa imo, ade. Iba man. Sige daw. Ano na alam ko na ta? Pasigurong ko daw muna yun na kwenta, stinger ta. Ukudadaw nindo. Kapalan ka na di. Ukudadaw nindo. Tama. Siya nakakaisip pa minsan kan ibang sikreto eh. Ili nga si Boy, ta friendly ka boss kay Boy. Friendly na eh. Di ba? Nataan nangyari digdi? Sisay daw ini. Empleyado. Nagatol ang kamot Sa ko. sarong panrehiyon na opisina di gobyerno. Nagatol ang palad ko. Gari, magkakwarta ko ngunyan na. Tayaan ko sa lututod taon. Baka lamang makakuha kita pambakal pangregalong laptop. Ano nangyari dyan? Big nga ngalasan kan mga pag-iririba. Kung nata matindi ang dagit kay ni sa driver kan sa indang opisina. Halos isumpa kan empleyadong ini ang sa indang driver. Kan mabuking. Kaya pala nagkalakaga ang dugo ni Pade. Taso driver palan. An sa iyang karibal. Sa magayon-gayon na daragag staff kan sa indang direktor. Pangyayari sa maabaka. Gari man agad maka-insultohon man. Baka duda naman sana. Nagigiulok na sa natipe. Baka duda naman sana. Nagigiulok na sana. Baka duda man sana. Ang driver baga, kadaklangkaan ka, restoryan, tapi may kasarabay ba? Nagmamaneo baga? Correct. Ngunyan. Nagigiulok na sana ang ibang mga katrabaho ni Pade. Basta da kay ni nasi rep na sa bintana. Na nag-abot na sa opisina ang driver. Sakay ang magayon-gayon na staff hali sa field. Namumurulahon da ini asin day na pamuktak sa tukawan. Nagiselos gayon. Nagsiselos. Tarong aldaw. Nag-irinuman ang mga magkakaopisina. Nakihampangan ining si Pade. Kan mabuyong, nagpuon ang magpastidyo, dakula ng problema kan mga pag-iriba. Ay, madali o ng solusyon kaan. Ano? Mag-present siya sa posisyon niya, mag-driver siya. Magpalitan sinda. Apply siyang driver. Madali o niyan. Nakabintay, kaya baga may tataramon Joshua na, basta driver, sweet lover. Basta reporter, loyal sa girl. diba? Nag-driver siya. Biyo-biyo, palugo. Di, permi niya daton si ate girl. Magpalitan sinda. Ha? Magpalitan. Magpalitan din ng posisyon. Diba? Dali man sana yan. Kan mabuyong,
nagpoon magpastidyo. Oo. Dakula na ang problema kan mga pag-iriba, tanan sibot magsaway. Okay. Si Padi, buyong na. Uyugon mo nga ya, matanga sa banggi, muyang susugon sa harong sa driver, tagustong agyaton kisuntukan. Grabe naman yan. Grabe naman yan. Grabe, gulo-gulo. Ano ini? Ano, may karapatan siya? Anong karapatan kayo ni? Wala man nga ni. Ha? Wala pa man nga ni. Kaya nga ni. May karapatan siyang maghanap kayo ba? Yan ang yung problema. Kaya nga ni. Dapat sa mga tao na ngayon, halimbawa may agum ka na ngayon, halimbawa, di ka dapat nagiselos. Di ka na magpapuro-porma sa iba. Di mo pagsilosan dapat an soltero o daraga. Ampat ka, pachamba-chamba sana. Papingki. Ata na nga ni. Papingki sana ang pahit. Pag duminulot. Pag dumininta, karambula. Ano man. Ang selos talaga ngayon minsan, nakakabuan. Atay, sabihan ta ka. Kaka-diferensya yan. Sabagay, maski si Seaman nga, masilos. Oo. Kasi Padi, dahil lamang nakakapurma sa daraga. Pero sa driver, iyon oral daw nakairiba. Natural, dahil kan mamaniho buda mahatod. Kaya, pag nasa secret da, kay minipadi sa bintana, na naglusad sa lunadan ang daragang staff, dahil na pamamugtak sa tukawan. Ang pinagkamarekan, duman siya magsakay man sa auto ko na itong piga-drive kang lalaki. Di kay ba niya itong staff? Ang pagbaba kang, siya ang inot na bumaba, tapos siya mabukas kang pinto kang girl. Bakula chismis ka kanya sa opisina nindo. Ibukasan niya na siya rin sa pinto ngaya kang. Ni ate girl. Grabe ka ngaya ate girl. Imbis kaya na tayo nare-reparo. Ano? Imbis na kaya na tayo nare-reparo. Ata na nga ni. Nagpabuyong. Dapat mga araw ka, hindi ka magparapabuyong. Gabing di iabot ka na. Sabi baga, in vino veritas. Correct. In wine there is truth. There is truth. Pagbuyong na, nakakatuga na. Kaya baga ako, di ako nagkaparainom ng gaan. Nakulong ang itutuga. At baka makatuga man ako. Nahiling mo kung kitang mga lalaki, pwede kitang mag-irinom ma. Kung ako nakiampang na may babayi. Ang technique. Ang technique, ang agdahon mong kainuman, so may mga itutuga man. Tabaka makatuga ka, problem mo yan. Dapat may itutuga man ang agdahon mo. Nagtugaan ka mukha na duwa. Ara mo nga pa di. Garo nga habang naghahaloy nga pa di. Nagugapuhan ako si mo. Ako daw nga pa di. Garo iyo, manata daw nga pa di. Pasiguro ang ano Siguro boy. Ayos. Tapos na ako dyan kan so live ko dyan. Liver 8, tapos na no? Tapos na. Bueno, alas 7 na po. Mga tugang alas 7 na eh. Alas 7 na. Hello pare. Morning. Tatay ka, driver ka. Bako? Pero nag-drive ako. Pero sweet lover. Rapason ta ka naman. Huwag ka man nga ni driver, pero nagde-drive ka. Oo. Kaya, sweet lover. Kaya pa ito ba, karapason ta ka naman aga rin. Bye-bye. Bye. Salamat! Kanserong pagantabay! Masunod na tabi ang DCGB Bareta alas 7 kasabay si News Director Mar de la Cruz. Asin po ang sexing Jasmine Baloloy. Tabon perme. Pero perme bagong karigo. Pero naglabar mo sa kayo. Salamat!
Salamat. Kasabay po ang segments newscaster ta na si Nicole Ann Gloriani. Salamat. Sa Zerong Pantabay, mabalik po ako 7:30 sa programang Anhapot. Goodbye. Maray na aga po. Smile. God is good all the time. Mabuhay. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor.